Shwmaiti! Croeso nôl i berod arall o Tony Tiwns, newyddion cyffroes. Fi wedi sgwennu can i dawns fi, felly fi'n mynd i ganu i chi a dweud y dawns smooth hefyd, fel bod chi'n gallu ymuno. Come on! Yeah, yeah, yeah! Pan fi gyda ti, dwi'n teimlo fel malwen efo cur yn ei ffen. Fi yw'r unig un a ti mor fel a ceffyl da un goes yn hirach na'r llall. Angel mae'r byd yn well achos a bawci ym mobman. Y cariad rwy ti'n ddangos, Caseiliau yn chwysu, ti'n atgoffa i codi set y toilet. Bod bywyd yn fel ysda ti. Record wedi torri. Pob dydd fel air i fi. Y penguin mawr tew. Fi'n caru ti fel gwenyn ym mhobman. Yeah! Fi'n caru ti fel ystafell wag a methu cyffodd yr ochrau. Yeah! Fi'n caru ti fel redig ar hoelion. Yeah! Fi'n caru ti fel cyd a dwy gydfon. Fi'n caru ti fel y waw. Y waw. Dangos o sut mae'n teimlo i fod yn eliffant ar skateboard. Fy ngwmni i bob dydd os da ti ferret yn dy drowsus. Swsi fi, o, pwy na? Y ser uwchben. Ein cariad ni mor gryf. Fi'n caru ti gymaint. A morlod a pigyn clist yn nofio'n araf. Diolch guys, ymunwch ym mi tro nesa. Hwyl!